ja põnevamate püsikute maailma. Augustis on traditsiooniks saanud, et põnevamate taimede müüjad kogunevad nurga puukooli aianduspäevadele. Nii ka sel aastal 15.–17. augustini. Viskame pilgu eelmise aasta huvitavamatele taimedele. Lisaks juba rohkematele inimestele tuntud diarellidele ja helmikpööristele on siis nüüd aretatud diarelli ja helmikpöörise ristamisel saadud euherella, nii-öelda pisipööris eesti keeles ja tema sordid. Ja nemad siis kasvavad nii päiksepaistelisel kui varjulisel kohal ja see kollase lehega vastupidiselt enamikele kollaste lehtedega taimedele, kes tahavad kasvada just päikese käes, siis tema eelistab just varjulist kasvukohta ja päikese käest hakkab kiratsema ja õied sellised tagasihoidlikud, aga eelkõige on ta siis lehtdekoratiivne oma suurte värviliste lehtedega. Ja loomulikult varjulisele kohale teine tänuväärne taim, diarell. Ja varjulisele kohale meil on hulganisti taimi, siin on ka epimeediumid, kaks erinevat sorti, siin on sasaki, mis on siniste õitega, selline hästi ilus puhmas, ja orange königin, mis on oranssi õitega ja lepib sellise varjuaia olustikuga. Ja teine muidugi, mis on meil võib-olla uudistaim, karvane kõreliilja, kes on selliste nahkjate lehtedega ja need õied meenutavad pigem orhidee õisiniste imeilusate õitega. Ja tema on üks väheseid taimi, kes praktiliselt kasvab täisvarjus. Alati on populaarsed ka kõrrelised. Meie pakume ainurooga, kirjulehega ja väga ilus nii peenraäärte taimena kui siis kivitainlasse teiste taimede hooniks. Selle taime puhul on see hea asi, et ta ei metsistu, vaid ta püsib kindlalt kohal ja ei lähe teiste taimede sekka. Siis pakume ka kukkeharju ja täna meil on kaasas siin suur kukkehari. Ta on suhteliselt madala kasvuline, 20-30 cm ainult, aga õied on hästi punased. Ja loomulikult pakume flokse ja siin on meil laigulist leeklille. Tema eelis on see, et ta hakkab parem õitsema ja ta ei ole niimoodi vastuvõtlik jahukastetele kui paljud teised leeklilled. Ja on hästi tugevad ja siin võiks mainida ära selle Red Riding Hood, mis on nüüd punane ja ta on küllaltki madala, on 50 cm. Enamasti on hästi oluline ka floksi puhul see, et floks hästi lõhnaks. Nagu paljud ütlevad, et oleks selline vanaemade hea floksi lõhn.